Sile mawai seba pusanga Aimailo aseio manusia Tui tui I whao Pale tui tui I loa Sa ona sa I pea Patau awe pea Sa tauro ua la mawha Sa te amo mapau Olo alofa ua le langona I tina Tui tui I whao Pale tui tui I loruao Sa ona sa I pea Patau awe pea Sa tauro ua mamawha Sa e amo mapau Olo ua lofa ua le langona E tina Se ia umapuai malela Oh, sile I mawai se mapusanga Aimailo ase ia umalosia Loa li ua o whia maua Say
E pulele atua ile
taimi olona Pina ngalo Awe ole alofa wasili lea Nai lole aroma le tele mea Olo oso ifua le whaamasino Io tato tangata lilo O ia lea Na te tofia O e tolua ina ia whaatasia Lona fina ngalo ia o malu e male fia fia O e matutua sa maluali a e na whaauina lava le wiki o alau le tua so e ele malamalama hai lava se isi Ue bagai, ia, Toi mai lo tau, matuai ai lo wha koe koe, ia so, ia e luki ai oe, luki ai aro, ia luki ai fwoi tato uma, Lei tu lo e tu ai o Yesu wala tu fio mai ai a faio la tali lo ai la lo lani lo so e falo I say on to O fea le tuolo e tuai o e a Yesu uala talo na tole fio mai ai a faiola utali lo e ai tele la lo lani lo so e falo I say on Toetima Sauria Saul I know I'm a door Tula Iva me my soul To Toefatua Isaune O Yesu Ole Pai Jojo Ia Ole Ala Upumoni Maleo E te tauru ai le manu e malesa o lo tonga Sea e ale aunga le lano la di faso Praise the Lord. Solane ia Yesu e te mawai le fide bu Wana o ia le lage ai Ile aso e o mai ai le afi Ra e le aunga Le ne lano lagi faso e sa Te le mau se fia fianga Ai tu mui bua bua nga Sola nei ai Yesu E te mawai le file bu
Wana oia le la mea ile asoe o mai o lea. Sauia saulo a oia no amano. Tula iba me mai soia te chofatua isau nei o Yesu o le pai chocho ia o le ala upumoni maleon e te tauru ai i le manu e male sa o lo chonga. Ole ai ula pese bobo o mago o e la pele la fia ma fusa ma oe le achare pausa na sere ka osia u fautua u soia e mana tua lau ma fili filinga ele mafai o na faya ile ole ai ula upese bobo mamo o e la upele tafia mafu sama oe ile asa minga tele kao sia ufautua usoia e mana tua Io filinga e le mafai o le fai Glory! Hallelujah! Tura iba me mai soi te toi fatua i saule o Yesu o le fai tuto ia o le ana upumoni maleon e te talu ai ia male sa o lo tua sauia sau a o ia lua mano tula iba me mai soia te fatua Isau nei o Yesu o ai te tō au ia o le ala upumon a leon e te taunu ai i le manu a desa o lo tonga e te taunu ai i le manu a desa o lo tonga Amen. Soft. Tua pe tau waku man le foi tau te anga le mo tumala na mo le mau e asu foi tele tau sanga tele ma tu ma hotai ma na mana ana ai fa sai ba bon via ia ma tu pa no ma tu la tu sta tasio sa ma tu ma te asu tele tau sanga tele ma si le tele le fesilo que es pule ale le mo mata Atai, ana, usat, ole sei fuang mai itu mau sei fuang, nya pauan nya, usat, macam macam sama cina malah, ya setel sama celi, manusia macam sama pauan nya, ya cuma arwah fisawa. Fiesta wa fasamji ya ukiri ikela wa tefia ya ilai chawa tuaile le tosini le fa ainga ni auni fa no sa tamai ai style to fa ainga poli mau ma tu pésimo se fa nau de fia Saboria italosa Sana no
Wingi kenyi mangi kunai. Aku fuso kalama. Mako ele o fai mo finga yasu. Ele ulanga fu I po le a punsa o fikia ia sioka ko aiga. Ia ole alanga mi yaso ia ole. Vakus va mi senga mi soma funganga. Ia ke o ko umoro a fion papa au I usila. A mesi lavo le fion I futua. O leza kauseli I le fion I maraukoa. Ko malo a mesi o le whanga pele. Ia me mongi a ia o le ku ua le malo le fion I aku maraukoa. O le langia leo le moko I kusingango e fio I kamsao. Fio I sewe ko whawhungai. O le langia fu leo long pese moko e fio I maki ma lako ainga samaki. E hapa ukalia me fio I mukalo ma lako ainga samukalo. Farfue I le me fio ai po le moko e fio I le anga ma lako ainga sa le anga. Ai alo ko mua le moko e fio I le mapur kuyanga. Kumbala. O le langia fu lea o si wai. Ya rarka I ringo amkua. Le malu mfarikolu ma inga lua alo mfulei. Mwangaku le ringi kuaso. Le yo le ale o asa ukana I le fili o sa. O le au le ukufia fo le vai mo I kanga roa langi. Pe o kisi sopo le mawale funga kia. Kawa o whapea. Ke poi li. Se whamka langa ni kuaso. Kawa sa. Whamafo whanganga. O se whamai senga. Ia ke o ko umaro I sila. O ngol vara au pa ia re kua ia. Kua marau koa. Ngaku fo I leo se finga ngalo I ngā. O leo sukako mo ngaku o le finga ngalo whai ko kasi o le kua. Le ki ofe mei upo le kungu. O le mua le fuakia, o le kia le seua, o le kao fo inga velo le mangi ngoa. O le finga ngalo whai ko kasi lavo leo le kua. E le ai se kasi. E mawhai o ku ma ke aku. Manga kua fo I o le oki. O le whai ko amuri muli a leo le soifuanga o lor kangaka. A kako le ui le oki. E le mawhai o kako wa aia whamangu yanga o mua whola le kua mo I kako o le ola e whamau. Ma kua pei a leo langa o kangaka o le mo le whako le la au. A le kangumia le whako la au inga I pala no whako. E le ola. Whapenga fu I leo langa le kako iai. Pea lenga o whapea ku ngi kai au, ma vei au masui o ki ngā mara whangau I au skari ngei. Ma ko ke whamaisi aku. Whamaisi aku le ngā o le kua ki ngā pukoi a kawanga. Ia o lo maku makua, lava oi karsanga I a whaafua loa lo soifua. Whaopopo ngisi kausanga skele o lo soifua I mau ima whakanga le leimi whangau.
anga le fo ile ko yuso ko fa finge ile sunga fa finga ia pae mo le ko ia mona ia marusi o loko ngarwenga a foi ficar o ir ka ko ainga o fikie le apo sa o le para o le ku de ye no ka ko ka punsa ka ka ngaka o malmalama ka ko ke malama o ka ko au wala mo le volea pa masha ku le kua no fionga ku ngala se pidi nga ua ku ua ku ngala ko sa urua vavalua ngau sa fo kuanga ku lalo aku ile o fionga ku ngala se pili ia ko loko ko mo le langi lo ko fa le kua o lo fa ko kanga loko au warto singora mga kua ele o kupe por kamau ainga fausi ainga mau ku mai nga le o le lofa fa le kua kausi mau ainga le ngofo file mu pa ngofo fer fa anga le kua le se liu ama yoe ko fa ya kalioa ia le vaso ka ku balbala se salafa kulu masio ia ele ngalo ko o kulanga foi o ia le ngao ngi famba ia kulanga ia o le foi o ska ku mafanga a saungia le ku se wala em foi un ka ku fisle fai ska mi ruma ia o se mako fam kalanga le o ve o sui fama fanga ku le ku ia ki ko umo ka ku ainga o ai lava se mo foi un o mo winga pe falo longo ni di pingi mori aku ro faanga e yai le fama fanga le ku yai le file mo le ku ka ku loko e kusa mo le ku langa wo yai ka ku ai mo ge be kau ia se mako fam kalanga lea fa mo ia kele lava le ku i New Zealand kongo ka ku ainga ia saungia ma ka penga le ku seisi ka mi ka ku ke felo ia i mo fo i lo i nga ia ku so ma ku fam kalanga lea ma le nganga fa kai ia vi ia lele fa se fu. Beautiful uncle, thank you for everything that you've done for me and my family, for always welcoming us with open arms when we come for a visit in New Zealand, for getting the pua'a ready on a Sunday when I'm there, because you know that's my favorite. Thank you also for the life lectures you've given me throughout the years, especially when I was young, and for helping me experience dancing and singing for churches, especially with Kawanga and Margaret, always telling us to do the actions properly. Always going to remember the memories that were shared, and I will cherish it forever. Going to miss your smile, your funny jokes, especially your presence. And I'm so sorry that we couldn't be there before your pass. But you're in a better place now, Uncle. No more pain. We love you so much, Uncle, and I'm so glad that you got to meet Jais and Joe. Manuela Malanga, Uncle, we love you so much. We love you, family. We wish we were there with you guys. Stay strong and we'll see each other soon. We love yous. Bye. Bye-bye. Bye-bye. Lucas. Hi Uncle, and thanks for being such a great inspiration to all of us. We're going to miss your smile, your jokes, your laugh, and your caring, beautiful heart. We love you so very much, Uncle. Rest in love. Manuela Malanga, Uncle. We wish we were there with you to send you off. Also sad to hear you go with this. You're such a strong man, such a good dad, and a good uncle to us. You're such a funny man. You're always cracking jokes, always happy. We're gonna miss you so much. Watch over us from above. We know that you're in a better place now. We love you, Uncle. And to our family, we love you guys so much. We wish we were there with you guys. Stay strong. We love you, Auntie and cousins. Sending our love here in Brisbane. Love yous. Ja, whatalo whatu ia anga wale whanau, Monique, Chassi,
Margaret ma kawanga loko kele ya manguia telelo whainga malanga uncle. It's never goodbye, it's see you later uso. Ai rofa maranga leo le tua. Tô mau fia le tu raro na rofa maranga le. E ele tem Mori tuai a senga. O si dia ma fanau. Au ia tuas. Deus. Uma bola. E uma loira. Tá tomando tanga iniciada. Chega loira na deixa pessoa nia ma o fantasma. So man, we are offering up rest in peace. Also no form to mau the lang. Nalo. Manuia lau whainga maranga tūna mala. Taunu man manuia lau whainga maranga. Mātou te misia pia oi. Oi os tangata whainga luenga marosi. Oi os tangata lua tolu au ngā luenga I whai. Te lei mana oe. E ola whālolo seisi. Te mana oe manuia uma te maiti. O wā inga. Mātou te mana tua I pia oe. Te whoina o atu whama whanwhananga. Se o se pele ia ana mai whanau. Monique. Tassi. Margaret, Tawanga, pe whana o Monique, e mau pe o tau whama whanwhananga mai le li, malona I while mu, e taina ni fōi, e whare tua po tina matua I a Tawanga, I o atu I a teia, malona I ngā atua whama whanwhananga mai le tua, mau umai o tau le rofa mai le tua, malona while mu, Mātou te mana tua I te uma o tau ia mātou tāsanga. Pa te whoi o mātou ainga uma lava New Zealand, wō mai māsani, I o atu iei whamuni a ngāre tua. Mātou te mana tua I te uma o tau ia mātou tāsanga. Pa te whoi o mātou ainga uma lava New Zealand, wō mai māsani, I o atu iei whamuni a ngāre tua. I o tau atu ngā mala, au sina ufu, muli, Manuia lau whainga malanga. Tau nuku manuia lau whainga malanga. Mātou te mana tua ma te talo pēr mō lo wanganga ia sa uma. Sina upu ulea, whatau waa. Mai ai mau nei mal whainau nei Australia. Lau whaanga mō o tau uma. Mai ia manuia fō ili toi sau ninga o tina mala. Fine. Mataro fat foi le tinaya ana mal whanau. He tatu runga tau te mara malama le lei I whaotanga le tua. Se aso fia, le aso I wala o mai eilona matai fui atu le ateia. Awala tātou te whanau noa. Awa o le tātou tauru unga lea. Le oti. Ai pangalia. O inu le ti ngama le o onu. O le mea. Le tau o le oti. O mai whawhi tauri. O mai whaingata. O le Mele tātou ainga ia
whae nunga o tātou ulu. Tātou wawa ai ma tātou taura I atu I le atua. O ia na ia au maia, o ia fo ina te toe a visea. Le toe a mamo tui ngā malane upu, tātou ainga, tātou on sae ma tātou lotu tele, tātou taunu unga lawa lea, o le tu mau. Ia le e wala o mailon tai o whapena ona, au auna ma tautua ma whailona whina tātou te whanau noa le tino nei, tātou te o I le ola e whawau ma le loto fia aisea, ua wala o maile atua ia te oe ua e tā pena, ua e sa umi, ua mahea o ngā ruenga I le olanga ni nei. Ia, whātaro whātu ma toi o whoro whātu se tātou wanga I New Zealand. Ia ia te o tau o lo whea ngai mo le tape le ino le aso fia o le fionga ia tino mala o toa. Ia, molisi le atu mato o lo whaanga le ngata o sio tātou tina. Ia whapefo ia Ana mas whanau ia Monique, o Tasi, ia o Margaret, ia matauwanga. Ia ro whatu fo I mauto umolo ia I nei aso le aso fia o le fionga ia tino mala o toa. O watu fo ia anti tunu ia ai mese o ina ia whamawhanwhana ina fo ia le tātou ainga I New Zealand le anga le leima le soson mai o le mana o le atua ia tau whatarofa mo whorofa atu le ni hoi asa fo le rofo le li tātou ainga I New Zealand o tau o whengai ma le whalawilawi ia mese la fo ia so tātou tina, ia ma Ana, ia mas whanau, ia Monique, o Tasi, o Mako, ka tā rofa mo wholofa atu, ni tā whole rofo le tua. Ia o whamanuianga mo ia mwiko Samoa, manuia wala molanga, uso. Tina mala, rofa atu fo I tātou ainga New Zealand, ia mese lava, ia so tātou tina, whape fo ia Ana ia ma whanau, Tasi ma Margaret ma Nick ma Tawanga. Ia manuia le aso fia o toa. Ia soifua. Talofa lava, ma lo soifua maua ma lai mama I tatou wainga. Whatalofa atu I le inga whanonoa ia Ana, ma le whanau ia Monique, Tasi, Margaret and Tauwanga. Loto tele. We know Mala's in a better place. Sina mori maupu puu I le mawhafutanga mo le uso. Ia o Mala pe o toa. I've known him as a koa all his life. But Mala was a man of few words. But his love for his family was massive and he's going to be missed, and I just want to say thank you, Mala, for everything that you have done, not just for me, but for my family and for our extended family. Manguia kelelo malanga, and we'll see you when I see you. So, alofa. To Auntie and our cousins, we send our love and prayers to you during this hard time. We hope to see you soon. Love yous. Talalele mo oe
teleasa macam sangat lei masora lele oh fianga lenila lolagi sa